Хьажал, кхузахь а вай къамел болуш кегийчу нахаца хаттар шуьга. Ваха, вай аса хатта, хьо волчу хьан аз биле. Цо хӀинца ас Ӏадумаш, хӀинца сацдар бахьана валла дуьйла, просто цхьа, вай цхьа хаза хьадогӀуш хӀума дуй, хӀинца дӀа аьлча, схьа аьлча, тӀаккха дийца мел дера, тӀаккха тӀеала дезаш хӀума ду. Цхьаммо цхьаъ аьлча, цу тӀеала дезаш хӀума ду, и тӀеаьллачу хӀуманна дуьхьал ала дезаш кхин хӀума ду, хьуна разборкаш. Вай кхуза разборкаш даьхкина дац, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Вай кхуза маслаӀат даьхкина. ТӀаккха соьга хаьттича, вай арадаьхкина хьалашо, и тахана кхочуш, почти и кхочуш хилла аьлла хета суна. ХӀунда аьлча, хӀинца хӀокху чохь дина долчу къамелаша, Муслим дина къамел ю, Муслим къамел дуьйцучул тӀаьхьа, хӀокху чохь болчу нахаца хьуна хаттар а хаьттина, цул тӀаьхьа Сайд-Ахьмад дина къамел, Мухьаммад дина къамел, 2002-чу шарахь хилла болу паччахьан бух. И къобал а бо, оцу бух тӀе, оцу низаме тӀе дахка реза ду. ХӀара вай хӀинццалц мел лаьттина долу хӀума оцу низам тӀе бахка нах реза ца хуьлуш хьадеана ду. ХӀинца оцу хӀума бахка. ХӀинца вай диниг, вай лелийниг. Аса хӀинца Ӏабдулмалик, ахь бохуш долчунна аса вадон. И Государственный комитет деоккупации, иза стопроцентно Къуръан тӀехь я чӀагӀо йолуш, тахана вай лелла долчу низамашна тӀехь легитимный орган власти. Высший орган, единственный высший орган государственной власти. Моё пребывание там, оно абсолютно тахана вайн юкъахь долу хӀума листа, оно не мешает. И низам признать деш болу нах бу. Не то, что пришли люди, ког бац, ког куьг дац, бӀаьрг бац, хьа а баьхкина, 100 стаг волуш кхаьчча, 200 стаг волуш кхаьчча, вай къомо, вай пачхьалкхо, 300 эзар дахарш дӀа а делла, вай мохк буй, тӀе а лаьтташ долу хӀума, вай цу тӀера оцу 100 стаге а дохадайта йиш яц, уьш мел чӀогӀа къахьегна делахь. Соьга дохадайта а йиш яц, со милла велахь а. Вай лардеш дерг, вай кхойкхуш дерг пачхьалкхан низам тӀе кхайкхар ду. А оцу пачхьалкхан низам, и бух, и цуьнан хьадар, и зӀе, Муслима, хӀинца ас дуьйцуш хилча ма, со сайн хӀума лардеш верг хир вац. Валлахи, биллахи, таллахи, хӀинца суна дага а волуш, Муслим суна тахана сайн бӀаьрга, сайн дуьненахь дуьххьара дийца стаг ма ву иза. Цкъа цуьнца телефон чохь къамел дина ас, один раз. Кхин суна гина стаг ма вац. ХӀинца цо дина долу хӀума, ас цуьнга юха ма аллара, цхьа политический, важий, цхьа елла йолу цхьа оценкаш ю, а царна со реза вац, но факташ ю цо изложить дина. Событиш, важа, иза исключительно нис цо охьадиллина хӀума ду иза. ТӀаккха хӀинца вай тахана хилла болчу гуламехь дерг суна хӀун хетара кху тӀехь? ХӀара вай, со кхуза муха веана, ас со кхуза вогӀуш хӀунда веана элар шуна хила доьгӀнера, да? Со разборкаш воьдуш вац, цхьаьнца бан воьдуш вац. Вай иза дара вайгахь. Иза хьадаьхкина ма ду вай. Ну, тахана вайна кхуза хьакхаьчча гиниг хӀун ду? ХӀара вайна юкъера цакхетам дӀабаккха цхьа бух гина-кх вайна кхуза. ТӀаккха хӀинцачул тӀаьхьа вай, ас юха оцу дийнахь дуьйна, Дала лахь, Дала мукъ лахь, сайна мел вас делахь, сайна мел хала хетахь, сайна бу алахь, оцу маслаӀат тӀебоьдуш болу некъ, и хадур бац ас аьлла, иштта нийят дина, ла а доьгӀуш Ӏаш ву со чохь, массо а хьакъ а ву аьлча, да. ТӀаккха, ну, со Ӏад Ӏели, со, ас хӀунда ца алари, со хӀара вай пачхьалкх бух бохкий, я хӀара галбаккхийта реза ву бохург дац. 300 стаг цига хьа а веана, хӀара дац пачхьалкх низам, хӀара ду аьлла, оцу наха аларх, и тӀелоцур долуш вац шуна, со лично. Ас шуна хаийта боху шуна. Ас и тӀелоцур дац шуна. Ас айса хьабеш болу болх сан ца бийр бац шуна. Амма ас тӀелоцун дерг хӀун ду? Вай вовшах а кхетта. ХӀара пачхьалкх къобалдолу низам деш болу нах бу, низам лардеш, низам тӀебогӀуш болу нах бу, оцу наха соьга хьайна. Хьан хӀокху метте хӀоттар низамехь дац. Цара соьга хьа, я ахь хӀоьттиниг, ахь лелийниг, таханлерчу дийне хьакхачийна ахь, ахь муха элира, Сайдан? ХӀинца вай аша дийцар бахьана долуш, иштта хьакхаьчча, а, и муха делахь, вай дина долу бахьанаш дуй, вай хӀара гӀуллакх лардар бахьана долуш тахана, оцу низам тӀе дахка цхьа площадка карамарийна вайн, кхин хӀума ца аьлча, цхьанна аьлла цхьа хӀума ду-кх, кхо ламаз дичахьана вер ву аьлча, ой, и хӀун къамел ду, хьан аьлла вайга кхо ламаз аьлча, иштта. Хьанех-минех аьлла, цуьнга хаттар дина боху, иштта ахь муха олу, кхо ламаз даьлча, иштта эр долуш ду. Ас и кхоъ дайтинехь, иза ваза дисина шиъ ахь дайтинехь, хӀинца хӀокху тӀе оха хьадалийна шуна, хӀинца галдаьллий дуй, вай дерриш шиъ тӀе а дерзий, нисдайтий шу? Массо а хьан тӀе а дерзий, миста вай, массо а хӀума хууш, вайна дӀабуьйцуш берг тӀом буй, вай махках даьхна, вай дохийна, доьхна лелаш нах ду вай. Вайгара массо а хӀума дӀаяьккхина, къам дӀадаьккхина, мохк дӀабаьккхина, массо а хӀума дӀадаьккхина вай. Хила йиш яц те, цхьа а хӀума доцуш санна, массо а хӀума идеально вай хилча, оцу мостагӀчо вайца и тӀом бийр ма бацара. ХӀара вай идеально дӀахӀуттуш долу хӀума, хӀара дохадан бина ма бу вайна тӀебина болу тӀом. Дохийна-кх цара. Вай а дохийна цара, мохк а бохийна цара, вай и пачхьалкх йохийна цара. Оцу юккъехь, да, хӀинца хӀара статья иштта юй, хӀара пункт иштта юй, хӀара кхузахь долу хьал по ситуации, по слову, по духу Конституции. Вай бусалба динехь вайна магош дерг дуй, Къуръано, суннатехь вайна магош дерг. И магийти вай, и идеально хӀунда дац хӀара а ца бохуш, хӀара вайна мегаш делахь, хӀокху вай гӀоле хьаьвсина вай магийта. ХӀинца тахана хьо чохь дина долчу къамелехь хьо ахьа, суна цхьа хӀума ала лаьа. Та кара, сайна хетарг дуй, и ала лаьа суна шуна, довзийта лаьа суна иза. Якъуб дуьххьара чохь къамел дира. Якъуб вара представить кандидатуру правительства ЧВИ. Да, вот, хӀара госминистр ву. ХӀокхуьнан контакт хьаэций, хьай ас вай къамел долучу хенахь элира, вай правительство на переходный период. ХӀинца хӀара процесс юй, хӀара хӀинца вай дуьйцуш долу хӀума йиш, хӀокху дуьнен тӀехь дӀайоьлхуш йолу процесс ши, хӀара разный гӀуллакхаш ду. ХӀара процесс соцу вай ницкъ бац. ХӀара гӀуллакх вайниг дӀадахьийта вай гӀуллакх, вай ваьш хӀинццалц ма-барри, болх бийр бу шуна. Цундела и период, на переходный период правительство вай билгал яккха езаш ю, шайн болуш болу нах кандидаташ, дакъалаца берш, юкъабахка берш, и вай тӀелоцуш ду шуна, хӀокхуьнца царна къастам еш йолуш ду шуна. Махьмуд элира принять участие на форуме 24-го съезда. 24-го съезда. 26-го съезда. 26-го. КПСС. 26 ноября хуьлуш болчу гуламехь дакъалаца. Со сайга долуш декъана. Аса шуьга массаьрга дехар до шуна. Вайга оцу гуламехь дакъалаца. Со Осетете, со цу вогӀур ву аьлла, со цу гуламе вогӀу, аса сайн тӀелаьцна а ду, амма суна и вай массара а дой, хӀокху форум цӀа. Единственный, вай хӀинца оцу 26-го аша билгалдаьккхинчу некъа тӀехь, вай реза доцуш дерг, хӀун дуй вай тӀелаца йиш йоцуш дерг, аша цунна тиллина йолу цӀе юй, Национальный съезд чеченского народа. Иза аша дийцча а лартӀахь дац, ас дийцча а лартӀахь дац. Иза вай, аша и цӀе ца хийцча, со цига вогӀур вац бохург дац аса. Аша и ца хийцахь, вогӀур ву со. Амма иза вай къобал дийр дац. Само название гулам иза, и къобал вай йиш яц, хӀунда аьлча со тахана хӀокху пачхьалкхан низамехь долчу хӀуманна тӀехь хьавогӀуш хилча, хӀокху меттехь, Европехь цхьа масех стаг вовшах а кхетта, къоман цӀарах бина гулам бу хӀара аьлла, я со къобал веш велахь, я со къобал веш вацахь, иштта хила йиш йолуш бац гулам. Иза гулам хила беза кхузахь хуьлуш долу. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. Вай оцу, Сайдан, оцу 26-чахь, вай цигахь куьйгалхо харжа везаш дац. 26-чу съездехь я форумехь куьйгалхо форумехь хоржуш вац. Я голосование йина, къомо шайн выборашкахь хоржуш ву куьйгалхо, я и тахана хӀинца вай карийна, вай Муслимс вай хьабийцина болу бух барий, оцу низам тӀехь ша билгал а баьккхина лаьтташ ма дуй вайн низам, вай куьйгалхо муха харжа веза. Руководство республики не может быть избрано на съезде, на диаспоре, где-то это государственные структуры, иза парламент ву, иза ещё хӀума дац. Цу куьйгалхо велахь, милла велахь, парламент ву, премьер-министр хӀоттийна йиш яц. Вот оцу тӀехь лаьрна, иштта ден дела. Аса юха боху, хӀара хӀинца аша бохуш дерг, аса иза динехьара, иза 7-чу шарахь дан дезаш дара иза дац. Кхуьйту, сан и дан бакъо яцара, я цхьанна а яц и дан бакъо. Вай юьйцуш ерг паччахь дара. Ну, организаци куьйгалхо кхолла йиш ю, харжа йиш ю. ТӀаккха мила вара вайша? Ша мичахь ву? Вай шизофреникаш ду, паччахь. Мичахь? Ша. ХӀокху, может, неуместно, да, ну, шизофреникаш. Ну, если бага хьадаьлли, и тӀаьхьа дисана даьлла. КхидӀа меттиг, мичахь? ХӀума дац, оша, муьлха веций ваш? Слово бари. Ну, вай организаци куьйгалхо. Да, организаци куьйгалхо харжа йиш ю форумехь, гуламехь, паччахь куьйгалхо, шен оцу паччахьан низам тӀехь бен, и дан йиш яц вай. Иза суна хьахайтарехь, къобал дийр ду аьлла хета. Ну, и дан деза къобал, нагахь санна вай, а? Это бесспорно. Вай маслаӀат деза, вай долчу декъана, оцу иштта вай гуламехь куьйгалхо, вай куьйгалхо харжа вовшахкхета дезаш дац, вай и низам тӀе балош болу нах буй, вай нах, вай накъостий. Хьан тӀе бало, цига дӀадахар деза, цига вовшахкхета деза. ТӀаккха цига, хӀинца хӀара йолуш йолчу оргкомитет юкъе декъашхой. ХӀокху форум цӀарах декъашхой оцу оргкомитет юкъе вайта деза. Цунах действительно вай цхьа массеран лаамехь хӀума хилийта. Муаллим, иштта дича реза вуй хьо цунах? Иштта и хӀума дан деза вай. ТӀаккха Мухьаммада элира, и призвать к низаму 2002, со чӀогӀа реза ву оцу хӀуманна. 2002 годе вай оцу тӀедахка дезаш хилар, оцу тӀехь лаьтташ ду. Юха Якъуб аьлларг привести форум свободных чеченцев, хӀара дош дан аса хӀинца, аса сайна дӀаяздира, кху ма аьллинехь. Соьга хаьттича, хӀинца и съезд бохуш долу хӀума дуй, вай хӀокхо предложить йина йолу, оцуьнца царна, и хӀокхунна цхьаммо предложить йинчуьнца царна. И форум свободных чеченцев аьлла вай йича, мне кажется, это будет, ну, оправданно хир ду аьлла хета суна. Ну, это уже на ваше усмотрение. Оцу хӀуманна тӀехь тхо оцуьнца заодно догӀу. И хӀума дуй, общечеченский съезд ю бохуш вай баьхча, действительно, хьал ма аьлла, вай ю багӀар хуьлуш ма яц, и доккха дукха долу даьлла, Нохчийчохь а долуш вай, нохчийн къоман, и яц и общечеченский съезд. И действительно, берш нохчийн съезд аьлла, иштта и цӀе туьйсуш. ХӀора ма хӀинца призвать йичи, массо а цига дӀадахка деза баьхчи, цигахь ша верг тӀе вуьтуш вац цигахь делегат. Ма вай цигахь, короче, хаа дезаш. Хатта цале цигахь. Это он мандат голосовать дан йиш верг, иза верг, любой саг хьава йиш йолуш ву цига. Суна вай цига дола, вуьтуш вай йиш йолуш ву цига. Массо а веза, массо а. Суна иштта веза, мандат. Из 10 человек один, 10 человек выбирает. Так, хӀинца, Рамзан, Рамзан, мичахь ву? Рамзан, аьлла долуш хӀума да. Оцу гуламехь дац иза вай, ткъе йоллучохь вовшахкхетча, оцу гуламехь, цигахь вай вовшахкхетча, дӀадоьрзур долуш хӀума дац иза. Дела дац. Цигахь вай вовшахкхетча, юха цхьа кхоллахь цхьа тоба а кхоьллина, хӀара марш барт, барт маршо а йоцуш, цхьа юккъе векал цхьа вовшах а тоьхна, и нах тӀебахка, хӀокху гӀуллакхана, хӀокху низаме тӀебогӀу аьлла, уьш реза хилахь, тӀаккха оцу дийнахь тӀаккха дӀадер ду. Ну, уьш берриш а цу тӀе ца, и дегал ца вагӀахь, саралаьпал ца вагӀахь, тӀаккха открытый дуьсуш ма дуй вай. Ну, цигахь ду вай и, кхехь дина долу, муслимца дина къамел, хӀокху чохь динчохь, вай тӀаккха хӀокху низам тӀебогӀуш болчаьрца царна низаме а даьхкина, дӀадала деза. Вай царна а луьйр дац, я саралаьпална а луьйр дац вай, я и дегална а луьйр дац. Вай уьш бац а бохур дац. Парламент ю, президиум ю. Ну, вай цаьрга, соьга, массаьрга оцу гуламехь тӀедилла дезаш дерг хӀун ду? ХӀара дог хьала а гӀаьттина, юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг дуй, оцу интернет чохь дуьйцуш волчуьнга вай къоман цӀарах, хӀокху боламан цӀарах вай цаьрга жоп доьхур ду аьлла деза. Соьга, кхечуьнга. И дӀа, и бехкам вай цигахь билгал а баьккхина, тӀечӀагӀдан деза. И вай билгал даьккхича, суна кхидӀа долуш долу хӀуманна тӀехь цхьа вай хӀинца беш болу болх дӀа ца бахийта, хӀума ца го суна. Я, ХӀинца вай аьлла долу хӀума и дара ас сайна база отметить динарг, Дала мукъ лахь, лоьман, тахана вай хӀара некъ дӀа ца къовлахь, мичахь ву? Ну, 26-го егий, тӀаккха дӀакъовла еза вай иза. Ламаев вац. Муса, Муса, Муса. ТӀаккха дӀакъовлар ю вай шен некъ, и 26-го, хӀунда аьлча вай гулбийциг долу, цигахь дӀакъовлар ю вай, цхьана хӀуманна тӀедахкийта дац, бесконечно да, хӀара латта йиш ма яций. Ай материал, свой материал я шавол. Ну вот, от имени форума, вай таханехь далун дерг хӀун дара? Вай таханехь сан предложение ю, ас больше не хочу. Вай таханехь далун дерг кхин цхьа хӀума дара, хӀинца и цхьа антигосударственный, шаьш суна дуьхьал хӀун цхьа, вай цхьа пачхьалкх яц, тхан хӀума а дац, тхан цхьа а хӀума а дац, цхьа процесс ю вай дӀайолуш, дуьнен тӀе. Вай юкъахь вайн чӀогӀа, чӀогӀа вайн вредный хӀума ду иштта дийцар. Вай форум цӀарах оцу нахе хотя бы обращение йина, царна и бехкам бина, собар де, и 26-й хотя бы кхаччалц собар де, пачхьалкх яц ма баха, Ӏедал дац ма баха, тхо незаконный ду ма баха, ТӀаккха вай ваьш дуьйцуш ма дуй, вай незаконно. ХӀинца селхана томар дийнахь, селхана цхьа ши де, кхо де хьалха, ас цхьа интервью луш, и цхьа украинский канал ду, председатель правительства Чеченской Республики, непризнанной чеченской, со цкъа эла цуьнга, шозза эла, я объяснил, что вай признанный ду, хӀара ду. Но уже селхана къамел дечу хенахь, и дош дӀадаьккхи цара цу юкъе, да? Вот они это слово убрали. Ну, я не знаю, кто следит за этим, следит. Freedom, Freedom, а? И дош? ХӀинццалц хьадийца, да. И хьадогӀучу хенахь, и хӀума дийцинера, частично признанный, и требовать мукъана хӀунда ца до аша, ахьа хӀунда ца до, вукхо хӀунда ца до. Ну, ас хӀинца, ас цундела боху, шу следить деш делахь, ас цаьрга шайга элира, да? Цаьрга шайга цкъа шозза ала эла, и селхана интервью лучу хенахь чу хьовса мегар ду шуна церан Freedom. Цара уже и дӀадаьккхина, и соьга телефон тӀе хьаяздина цара. Мы это убрали, уважаемый такой-то, такой-то. Мы это сам из представления сейчас дӀадаьккхина дош. Иштта хӀума ду, Дала мукъалахь, хӀинца тахана со ваьлла сайн ма. Дала мукъалахь, вай барт тӀедогӀур ду шуна, вай ца дахка йиш а яц шуна. Дала мукъалахь.